Chi bai ule tuk thum lai mai pathian ro rel dan ti kan zir ho to a thupui ngai ngot chu then khat ta nanin om ma palangi veinun kong hruai tu tan lalpa chu mak ram ro ti kan ngai thale don ani tukin devotion atan kan lu mang le don nia amasa in jo pabung som le pathum chang som le panga thu hi lo ngai thale masa ila miti hlum hial ma sela ama chu ka ngak chewang ma se ama a ka kong chu ka tanang lalpana thu mal som ro se amen thil nga hi do thei angai khop mai mi man mole mi thin chemi te mi te mok chi te tan phei chuan thil har anile zual ome tukin kan thupui hi kan za atan spiritual lesson poimo takanile ngein ka be seya a feedback kan don thin te awangin hun all hlek no kha na na kan hanti ram zelani he channel phena hian ka chung te tong tayin an lo tang ve tlat boka lu ka ti hle ani sarmon pa ngai lutuk ani lo ti ero chumin hrisak ula tunlaya mi hring kan tul to a bible chir man manglo tho ve le a tong trai na mu malpo manglo te po kan om theya chung te ta na chuan alo mang tangkai du te tan devotion ni bultan na a pathian pol na ata na chau kan siamani ti min hriat sak ton nia Franz Kafka khan heti hian asoya sual bul chini chu do thei lo na le that chiat na hiani atiani adi khop mai te ro sual bul chini chu do thei lo na le that chiat na hiani sarkar office rang te bank te kan han dor thina lo ngak lok ro menan ti chang hian nga pe angaya ama mo tu kan ni si chuan ka theilo ka pe lo ti kha arem thin lova do thei atul thin chuwangin Benjamin Franklin khan do thei na nei chuan athil du anei thin alo ti hi adik em ani jopabung som le pathum chang so panga kan chira khan hun har sa top kho ka po jopa khan athi thleng rakin lalpa kha nga ain huamani mitam tak chuan katlin to lo ka thei to lo ti hi kan nga thina pathian chet hun le pathian na tho lo lan hun hi kan ngak chuak thleng thin lova apoi mani japanun kan en chuan achunga khuwa durna sa ma afa te som zet mai achana a hausakna aral veka amanga ile ama amanga itu nia a hriat anupui meu po atan thlem tu pathian sui chetura nor tu aloni ta a ron thamwan tura abe sei a thian te pathum la chu asual na ron zong tura rongkal ang mai ani a asual man amua ngain asual na an ron zon puya atan kho hoina reng om lovani tunlai hun anga chuan ni se zo pahi na satakina depressang ti arin theyani ven ngai tu ngai tak ani nge yang nima sela chu tiangin zo pahi om tlat lovani zo pa chu ain ngai tu lung nur du lova ama chanpui theitu le adin mun thre thiam theitu chu akianga om a thian te le anupui te anni lo ti achiang to a chu wang chuan atana beltur dik tak chu lalpa ba ko om to lo ti ariata wangin pathian lam a hoi tatlata lalpa lam a thira tuna achunga turna lo thleng mek te po chu lalpan a muin a rengei tura angaya ama chuan engma thil sual ti anei lo chuan ain rengeya nima sela adik tok lo na lo om po ni se miti hlum hial ma sela ama chuka ngak chewang alati fanani kan mamo le kan harsat na te kan buai na te tong trai na in lalpa ne na kan thlen fowa mi hring chu kan man mo thina wangin acha na mu ngal thuai kan be se thina kan ngak rei thei thin lova tle ma nga deu atul changin
kan ang le mok mok mai thina beidon te kan tum le mai thin ani nima selalal pa hi kan du hun huna achengai lo ti kan hriata tha a aman ami te min thlir wanga a timing chu ama hian a hriani mi hring hi man mo thin ma ilalal pan kan tana thaber tur aron thira kan top hun thlenga engkim mutlang tu pathian ani awangin aman tumdan le thil khen tir chan ani fo thina lazara kai tho thuwa po mi hring du dan ain ama hun ruat ada poimo zok ti kan hria a mari te be sei ang huna nilavin ama hun ruata aron che chuak le mai zelani chu wangin unau du tak inuna har satna sukiang tura chanpui tur che in lalpa hi ilo auto thina I aw mek po ani mai thei he va in nun kong hruai tu ta na lo manglaka du hle ani inuna itana lalpa ruwa manna thaber lo thleng tur kal zongin lalpa chu nor chen lo la ahun ruata chun engkim ahuna athleng don ani do thei takin ngak la he ngak ti hi do thei na ne na in zom tlatani awangin pathianin ngak tur che in adu che ani theya tharau nuna do thei na zirtir adu che po ani theya nangma nun puitlin na le itan ikal zel na turata na thatur zok ani awangin idil mol chung po in lalpan ngoiri ro lomak ri deu te ti in achan na chu adilei te po ani thei chuwang chon veina hian do thei takin lalpan he na idu na chu thlen zela ama chu ngak la rin na nen be se tlatang che edin huna tangin muangin langma se lalpa chu ngak ram ro tong trai na chang tu hian kan du huna nilavin ama hun ruata min chang thina ni ti ria ila veina hian lalpa chu ngak ram ro ti hi ibei donga kalngai ne helawa imang ang top khok to ani po in ti ngai na dang om chong lo chu wang chuan lalpa chu awla lalpa chu ngak ram ro ti hi venun kong hruai tu imang le te ang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina hian thu pui poi mo tak mai lalpa chu ngak ram ro ti thu pui mangin ithu cha toite devotion atan kan zir le ta khongai takin lalpa he thu hi angai thatu te tan atharin malsom la kannuna tinung le ang che I o hi lalpa achang hi chon hriata har thina hriat thiam te har thina donson thiam te har thin ani amai ro chu ine na lo chuan khoya nge kan kal chuanang nangin chatu na nun na ine lo chuwang chuan lalpa nangma chunga rama chel taka tuar chung zelin lalpa nangma lam thlir tlat zel thei turin kan za hian min tan pui le thewang che min mangai tu lali suwa mengin kan ron di le amen lalpan malsom tharle theu cheu ro se